Hola, mba'éiko Cabezón. Mba'éicha reiko señora. Ay, che kuéra ko crisis, porque la che ména ndokasasevéi. ¡Hey! Crisis. Ha lo que ne ména piko cazador. No, ku otro. Ah. No, ya roguére ndaigústoi ni jakasa. Hey. Che nomba'apovéi ha ndokasasevéi ndaha'éiko. Hey. Oĩ vai la che mundo nde. Señora, herãrõmína, ñañontendétago. Eh. Mboy vése mba'éiko reipotávo omenda la ne ména nderehe. Mba'ére piko. Ha okasa rengo. No, ha eikuaa oĩko ku Ha ndaikuaái. Teko la titular pe eme'ẽ que sea dos veces por semana ovy'a hag̃ua ha oservi hag̃ua pero ápe ndoikovéi mba'eve la ko gobierno nunga okambia añeha'arõta naipyvéi la trabajo. Che kuéra iro, che péa, dele que dele ha no ndoikói mba'eve. Cada vez que apoko hese, no, de eso güey, ndaigústoi ni jakasa, he'i chéve. Ah, pero eha'arõna señora el 15, aguanta chupe el 15 peve. Ah, upéva si no ko oikóta chugui Cornelio nunga mba'e nde bárbaro, 30 años contra 40 hijo violento nde bárbaro. Señora, eapura, eapuraiteígo la cazador. No, ha péicha arãngo, si no ko la suplente kuéra oikese la kokue ajeno de ya ñañatendéa ko la ñande kokue siempre ha ko crisis nde bárbaro oimoingepáta la kokue ajeno hína. Ha, lo que se puede. Hetápe oĩ la maricador nde barrio. Hetaite, y oĩ de todos los tamaños y de todas las edades ko tentación ko mba'e tuicha nde bárbaro. Señora. Ñandejára onega ñande péa nde bárbaro. Bueno, señora, ñañembo'éta nderehe ha lugre avei tog̃uahẽ pya'e la 15. Ya, sobre tohasa la upéva ko pa'i oĩ ahí aime ndoapojamo'ãi oĩ la che causa hína nde bárbaro, pero ya tanteapaitéta tohasa ko crisis porque ha'éma nde che kuéra iro, avevétama takúi. Ah, no, que oĩ peteĩ generación ya nontendevéima pe casa mba'épa ya. La jekasa, ha upéva ko emoĩ radio de vez en cuando, ya he'ise la upéva ko la radio ko'ág̃a omboro aja. Omboro. No nomoĩvéi la ración la hembiekópe ha oĩ jagelpa chupe, en vez que ha'e ou omoĩ ikatu ko 100 la suplente. Aja. Pero omoĩ ápy, péa la problema, si no ko ore no cocinaséi, ndaha'éi la ore rembi'u. Añete. No, bueno, péa la. Péa pero he'íva ku Ricardo Rodas la cuotita importante. Sí, importante pe dos veces por semana, umía upéicha ore poi oĩ ropu'ã ojeroprepara oĩ la ka'ay umía, todas las fechas hína todo el día, después tantea, Pero, tantea, ndoikói mba'eve ivai. Señora, nde valetéiko, ndéiko mboy año rereko? 30. Ah, con razón. Hendyeti hína. No, bueno, señora, un abrazo, señora. Igualmente.